إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan iman, diberikan oleh Allah taala kekuatan anggota badan kita, diberikannya kesempatan kita di malam yang barakah ini, di malam Sabtu ini, yaitu kita sama-sama tadi yaitu melaksanakan sembahyang maghrib dengan berjamaah, kemudian diteruskan dengan wirid-wiridan dan diteruskan dengan doa bersama, kemudian diteruskan dengan pengajian kita membaca kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syu'abil Imaniyah, yaitu tentang menyebutkan cabang-cabang iman yang 77 yang ditulis oleh Sayyid Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Qami'ut Tughyan. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, di minggu yang lalu kita menyebutkan tentang sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujian Nabi kita ada 3 orang yang dihirit ke dalam api neraka, padahal orang itu barataan orang baik di hadapan kita, tapi di hadapan Allah Ta'ala kada baik. Salahnya di niatnya, gawian zahirnya bagus tapi niatnya salah, maka tetap orang itu disalahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang semalam itulah diantaranya aku jatuh memberi ikam harta, nyaman berusaha, nyaman begawi, rezeki nyaman macam-macam. Udah duitnya ke sana Pak. Dijawabi oleh nang besi duit ini ulun bersedekah, ulun memberi akan lawan keluarga, ulun beri akan lawan fakir miskin. Iya aja Tuhan bujur itu, tapi ikam bersedekah tadi itu bukan karena aku, tapi supaya disambat orang ikam tu murahan, ikam tu dermawan, ikam tu pemberian, dan sekarang ikam sudah dapatkan itu. Ikam dapat sudah, orang di mana-mana memuji ikam. Tu Haji si anu almarhum si anu tu baik benar orangnya. Nah memang niat ikam kayak itu aja Tuhan. Nah akhirnya bawa ke dalam neraka aja. Salahnya di mana? Yuk di dalamnya tuh. Nah. Bukan karena mencari ridha Allah Ta'ala. Yang kedua semalam juga kita ulang sedikit, orang yang diberi Tuhan kelebihan harap membaca Quran, ya kan? Ikam ya Tuhan ku beri Quran, ku beri ikam kelebihan hebat membaca Quran apa? Ulun baca siang malam ulun baca Quran tuh Tuhan. Iya ya Tuhan, tapi ikam bukan karena aku. Ikam supaya disambat orang ahli baca Quran, supaya ikam itu tahu berataan orang bahwa ikam tuh qari, ikam tuh harat ini. Nah, di mamai Tuhan. Iya juga tuh, salah juga sekalinya. Yang ketiga semalam orang yang berjuang fisabilillah sampai mati, sekalian jar Tuhan salah juga. Ikam tuh supaya dipadahan orang hebat aja, dipadahan orang pahlawan, supaya dipadahan orang-orang yang tuh sidin membunuh habis musuh berataan surangan aja melawan ya. Niatnya nang kayak itu tuh, sekalinya disalahkan Tuhan juga. Apalagi gawian nang kada baik makinnya, nang baik itulah hati-hati niatnya kayak apa nang kada baik makinnya lagi sudah. Kemudian ruwiya fi khabari min tariqi ahlil bait idza kana akhiru zamani kharajan nasu ilal haji arba'atu asnafin salatinuhum linnuzhati wa aghniyauhum littijarati wa fuqara'uhum lil mas'alati wa qurra'uhum lisumati. Artinya diriwayatkan di dalam kabar yang datang daripada ahlul bait. Artinya riwayat-riwayat ini banyak ditemukan
di kalangan bubuhan ahlul bait, artinya keluarga-keluarga Nabi nang langsung mendengar dari Nabi. Nah, baca Nabi, apabila akhir zaman maka keluarlah manusia untuk berhaji itu 4 golongan. Kaina ya Nabi, kaina para sahabat nih kadang membayangkan di zaman itu, karena orang bahari itu ikhlas pada taan. Bahaji itu dasar bujur karena Allah nang menyuruh. Kada dan niat macam-macam. Tapi ya Nabi kaina ikam kada menemui orang-orang nang ini di akhir zaman. Nah, kira-kira ini sampai emang masanya wah ini itu sudah. Kita ini kan berdiam di akhir zaman, di ujung-ujung sudah. Zaman fitnah ngarannya kita ini sudah. Nang bujur di padahan orang kada bujur, nang salah dipuji-puji orang. Nah, fitnah ngarannya itu. Ya jolu nang mati-mati itulah. Nang padahal nang mati baik aja orang kada kau diwani nang kada diwani menyembahyangakan corona aja nah. Karena fitnah juga itu ngarannya. Rajin orang rame kipayah ya Allah nyembahyangan sakampungan, orang nang memandi. Wah ini nang memandi kadua di nang bini kan kadua ini sakalambu lagi sudah. Ya nang bini ka memandi kalau sidin aja. Jauh tapas baju. Dua ni sakalinya karena fitnah gitu ngarannya, padahal gawian mulia memandi orang mati itu. Menguburakan, menyembahyangakan segalanya macam-macam tuh. Nang mati aja karena fitnah, nang hidup pang sama aja juga kita. Begawi ngalih, cari duit ngalih, marawah hendak bersilaturahim kawadah sidin, jasidin tidak terima tamu selama coronanya. Hendak kawadah datang juga hilang-hilangan, yasinan empihan dulu. Apalagi macam-macam ayo ini bahasa salaman, hendak bersalaman, sakanya aja wan sikuara. Kita sini aja nang bawa di bersalaman tuh. Mundi lain ada aja itu aja. Maka bagusnya nah ini pahala kada kira-kira. Nang Nabi kita tidaklah bertemu dua orang muslim Nabi. Kemudian dia bersalaman, kemudian dia baca salawat, kecuali sebelum tangannya berpisah dosanya guguran sudah. Hilang selama 4 bulan ini kada lagi bersalaman sudah. Rajin biasanya bertuntong sampai yang zuhur, asar, maghrib bisa subuh. Allahumma salli kada lagi taqabbalallahu minkum. Bubar ya nah itu guys sudah. Hilangan sudah ya fitnah ngarannya, padahal itu gawian baik itu. Nabi nang menyuruh stau rapatakan sab, jaga jarak aja nah. Rapatakan sab itu maksudnya ya rapat-rapat nah kayak itu kada ada bejar aja. Ada nambah tulisan masjid nah jauh-jauh panarnya macam-macam. Padahal itu gawian Nabi nang menyuruh tuh supaya baparak-parak. Bila ikam Nabi kita nih, bila rapi sab kemudian pulang bahu sama bahu, ini akan disatukan Tuhan kena pikiran kita tuh. Salanggaran kita kada bahualan orang tuh. Sama masjidan kada betah betengkar. Wah ini pian panitia masjid bermusuh-musuhan sudah. Tak salah-salah napa-napakah bahualan ampih ke masjid macam-macam. Gara-gara yang tadi tupang, nah mandaki jauh benar jarak sab bilang berdua kawa kakanakan. Ini jadi iblis kita kada lagi bersusap dalam tapih sidin kawa aja lewat bubukahan kan kawa. Iblis raja nah bingung masuk jalan mana nih, kada kau masuk inya kita kandang wilayahku ini aja kita sudah raki itu ya Nabi kita. Tapi ya namanya wah ini orang berjarak-jarakan fitnah juga itu ngarannya tuh. Ibadah kita tuh karena fitnah juga, padahal itu anjuran Nabi mulai beberapa sudah istau sampai di Masjidil Haram kayak itu juga berataan orang itu. Jadi ya kayak itu pang hidup di zaman fitnah ya akhir zaman ngarannya. Lalu jangan Nabi kita kaina orang bahaji ini di akhir zaman tuh niatnya macam-macam. 4 kena paling kada. Kenapa? Para raja berhaji untuk pembersihan. Salatinuhum linuzhati jangan Nabi. Sultan dari sultan dong raja. Wah ini presiden, wali kota, bupati, camat, lurah, RT macam-macam itu kan raja juga ngarannya tuh. Nah Pak niatnya bahaji pembersihan supaya membersihi nang rigat nang mengorupsi bau bahaji empeh pian berapa ngorupsi 5M tulakan bu umrahan hilangan kena dosanya ujar kan kayak itu tuh menghilangkan jejak dosa tuh membersihi awak daripada dosa kena jauh pejabat kayak itunya bila tulakan bahajiannya
Nah, menangisan di Makkah, ya Allah, bener dosalun ya Allah aja. Buliknya ya pulang. Ngorupsi pulang. Pembersihannya ya ke situ, Bang, sudah. Akhir zaman ya Nabi, orang banyak tulakan bahaji itu karena kebanyakan dosa di kampung. Ayo kita tulakan umrah, tulakan bahajian. Nyinya duit banyak aja, nyaman aja. Ya Allah, hendak bolak-balik hari itu kawainya. Ada kita nang ini makam, tak jual tanah, tak jual perumahan macam-macam. Ya tuh ada tak tulak-tulak juga yang lain. Orang-orang nang berduit itu nya pejabat-pejabat itu tulakannya bah musim haji itu orang 40 harinya ada seminggu ya pas orang hendak tulak na pangarannya di hendak ke Arafah datangan tuh mbak sudah melempar bulikan lagi sudah bersihnya merasa dosanya sudah kada ada berdosa lagi nang duit rakyat segala 5-6 M itu hilang dosanya sudah dapatnya nang tawaf 7 keliling dapatnya melempar jumrah tadi itu. Nah, ada ulamanya nang memang memadahkan nang kayak itu dasar bujur Bang Nabi kita bila orang nang bahaji itu nang diterima Tuhan tuh nah pangarannya dosanya habis. Nah diamalkan juga oleh buan pejabat-pejabat sehingga mereka bila pina banyak dosa sadang tulakan kada ke Cina kada ke mana ya umrahannya kena bahajian kena niatnya apa pembersihan jadinya imbah tulak baju itu rasa-rasa bersih dosa sudah. Nah, jadi itu akhir zaman ya Nabi. Jadi maksiat itu tuh kena tetap merajalela, cuma ada kena patuanya, napa ya supaya ampih pian berdosa, bau bahaji, bau umrah kena tulakan kena. Nah, ya lah. Kalau buan artis-artis itu biasanya bila bulan Ramadan makarudungan berataan, malam hari raya becawat pulang bahasa. Mulai sebelum hari raya lagu-lagu Ramadan selama Ramadannya bagus nah, tulakan umrahan macam-macam membersihinya ya kayak itu Bang sudah akhir zaman dosa digawi maksudnya tapi ibadah kinanang dijadikan alasan untuk menghabiskan dosa artinya niatnya tuh kada ikhlas karena kita akan bicara masalah ikhlas nih nah, bukan untuk melaksanakan suruhan Tuhan hendak menggugurkan kewajiban bahaji kada tapi hendak supaya membersihi daripada dosa wa aghniyahum litijarati nang kedua orang kaya berhaji untuk berdagang nah tulakan ke Makkah tuh kena nang orang-orang sugi itu niatnya cari barang mah papian ke Makkah di Banjar kada ada di Makkah nejar nukar hamba nukar ladi nukar pisau macam-macam jadi kada lagi bersorban datang di Makkah tuh baju berjaket aja lagi kenapa ya niatnya ada baju jualan di situ orang tulakan ke Makkah orang tulakan sembahyang di Tampulu di Baitullah di sabi ibadah di situ nya kada mencari pasar loh Bang sudah tulakan sembahyang di ke pasaran tulakan cari barangnya ya buliknya tuh nang 5 koper tuh bilang nang terbalik pesawat nyahajan membawa surangan pian lah jangankan ke situ jualan nah tulak ziarah ke Jawa Timur tuh mang Wali Songo tuh tabawa buhan pedagang pian bah sasak motor singgah di Wali kita ziarah bu belah bapak-bapak berataan nang sebis nih kita sejam aja nggak guru aja nang buhan pedagang ini kada ziarah kadanya hilangan kena cari pasar adangi guru lah jangan dibelikan dulu adangi nih kami masih manunin ikat barang lagi aja Uma asalnya duduk bersandar wah ini kada lagi nah di belakang barang sudah di batis ada barang hanya seikung wali belum lagi wali nang seikungnya lagi betul tukar Bang sudah imbah buliknya bisnya nih sabuting aja penumpang 2 buah barang aja tuh 2 buah motorkol pulang biasa membawa barang aja buan haji tungging haji pasar macam-macam nang bajualan macam-macam betul tukar sakalinya nya nang alih itu pian kena di pesawat jolon nang alih itu membawa barang nang alih itu ya kayak itu Bang di Makkah juga bubuhan orang berbisnis kita pernah jual imba-imba orang tawaf labbaik Allah halo ya nggih jual aja 10.000 payu aja gitu jan sambil betalipunan sambil mau nih yang rupanya anak buah di Banjar ini kada paham berapa harganya barang itu bosnya di telepon di Makkah waktu tawaf gurunum kisah jualan aja 7 keliling nih betul tawaran aja sih Den kada batal kada itu cuma apa kita kasih
Orang ditinggalkan selama setengah bulan di Makkah itu tuh lah ikam lah jaga buju-buju toko lah kecuali penting hanya menelponi aku nih dan dilihat pulang aku nih jam-jam berapa aku sembahyang nak ini kada tahu apa rahat tawab nah aja tertawa-tawa aja bisnis sekalinya masih kayak itu tuh ya memang jiwanya kayak itu sudah jadi bulik daripada Makkah dasar bujur banyak mengirim barang ulihan berjual ini jual ini macam-macam jadi niatnya nang itu tuh nah kada beribadah lagi niatnya apa litijarah untuk berdagang ada nang sampai digelar orang haji hambal haji karpet ya karpet di Makkah ini kan lain lawan karpet di Banjar sini haji napakah macam-macam jadi kenapa yuk jualannya nang kayak itu orang raminya bahaji macam-macam raminya orang bawa umrah sembahyang tampulu di sana nya ada bisa jalan ke pasar-pasar tuh bang sudah dua sudah artinya salah niat nih tetap artinya ujar Nabi ini akhir zaman kina orang beribadah tuh banyak nang kada ikhlas ya. Kemudian yang ketiga wa fuqara'uhum lil mas'alati orang-orang fakir itu bahaji juga kena tapi napa untuk meminta-minta banyak orang miskin di Makkah tuh nang kau membawa dang sanak surangan haji sintulak bahaji sakalinya kau membawa dang sanak badataan begawi napa pian di sana kada begawi kada batis di jarat ada kalampayan dah ya Allah aja bawa orang makan nih biar kasihan melihat nang kayak itu tuh mana ya duitnya sarial 2 rial tuh kada desa itu paling sedikit 5 rial memberi itu nah hurupakan jalan ke Banjar sawat setahun nang itu bacarin nang itu aja kena di Gunung Arafah kena di mana di gunung di situ ada berdiam haji sedekah haji aja sama gawian lawan di Banjar kayak itu juga sekalinya sampai tak ke Makkah kau membawa dang sanak saparanakan ke Makkah badatan ada orang nang kayak itu kenapa gawian pian jadi pembantu kah di sana kada nah ini aja sebuting tangan aja diurak kena batis jarat kena jadi nanya berjalan di gunung-gunung begulur-gulur babuan Pakistan Bangladeshnya nah apa hibak di kantong nah ajinya tertawaan sampai ke gedongin pacul batis tadi itu nah apa jaratannya isoknya tulak pulangin antar orang pulang kayak itu bang meminta-minta niatnya ke Makkah tadi itu dasar ada orang kayak itu dasar ada pian gitu tuh kita dengar sembahyang di Masjidil Haram tuh pian haji aja sedekah haji aja orangnya sehat aja kayak kita di sini bisa gawe-gawe sedekah haji aja itu nah banyak duit pian aja orang mana pian aja hanya orang amuntai juga sekali aja nah mudahnya nang kayak itu itulah akhir zaman nah orang berdagang macam-macam aja yang ini desa bojo minta-minta dapat gawian dikira ada usaha kan di sana jadi apa bilang sapa adingan dibawa ke Makkah soalnya kambing anak bahaji kena kayak itu aja ya jurusnya sama minta-minta juga sudah kemudian yang keempat Nabi kita para ahli baca Quran berhaji untuk minta dengar bacaannya pulang nih Han jadi minta nilai sum'ah hendak mendengar bacaan nina orang Indonesia orang Banjar walaupun kada orang Arab Quran ini kan bahasa Arab tapi orang Banjar harap baca diperdengarkan di hadapan orang banyak mengancang sidin dasar Allah orang Arab masya Allah ya di sulapit kopiah sini ada duit macam-macam diberi orang misalnya tuh nah amun orang memberi itu kan ada lain masalah itu ini niatnya hendak tulak kasih itu tuh amun orang kita mengaji lalu beri orang misalnya anak orang duit itu sadar hadiah ngarannya tapi dasar niat mulai rumah berniat hendak jadi qari itu niatnya kena napa supaya aku napa ngarannya tuh di Makkah kena cair kamu mengaji orang Indonesia lain orang Arab tapi harap bacaan orang memuji benar memuji orang Arab itu bukan memuji wara tapi lawan duit-duitnya diberinya nah itulah legenda Nabi kita akhir zaman orang beribadah itu banyak niatnya macam-macam kada lillahi ta'ala lagi sehingga apa ngarannya lalu
apa aja kita tulah kada jadi hasil di akhirat kina. Mana balasan ulun mengaji, mana balasan ulun bahaji, mana balasan ulun ini macam-macam. Ya Tuhan, ikam dalam dunia itu sudah balasannya, dapat lagi wah ini sudah. Nah, kenapa? Karena ikam begawi bukan karena aku ya Tuhan. Ikam tuh karena ikam hendak dapat duit. Sehingga lalu di akhirat kada ada nilainya lagi sudah. Nah itulah akhir zaman sampai jo pang kira-kira masanya nangka itu tuh sudah kita lihati wah ini pejabat-pejabat bila pina nang mengorupsi tulakan bahajinya kena tulakan umrahannya lalunya pengumuman tawa-tawa aja lagi sudah dosa sudah selesai jarnya padahal yang diambil ini duit orang banyak kada selesai kita amun kada minta maaf dulu kada menyerahkan bulikakan dulu syarat taubatnya kurang istighfar sudah menyesal sudah. Kemudian apalagi berniat kada lagi mengulangi iya. Kemudian bila tasalah lawan Tuhan. Tapi kalau tasalah makhluk mengambil ampun orang syarat nang keempat bulikakan. Kayak pembulikakan kan. Kebanyakan yang diambil misalnya sudah. Nah, jadi itu biar bahaji jurang, biar ibadah macam-macam amun ada ampun orang masih lawan kita nih kada dibulikakan, ada aja orangnya masih hidup aja orangnya nang ampunnya nih. Nah, alih dapat pengampunan Tuhan itu. Kemudian hikayat kisah ini di dalam kitab juga inilah daripada Ikrimah bahwa ada seorang laki-laki melewati sebatang pohon. Ini kisah di dalam kitab inilah ada orang melewati pohon. Pohonnya itu bukan pohon biasa yang disembah oleh manusia dan dijadikan sebagai tempat memuja Tuhan mereka. Wah ini kada terlihat lagi pang pohon-pohon nang kayak itu tuh tahu di Jawa tuh lah di daerah nang apa ngarannya tuh gunung-gunung tuh Tuhan ya begentungan wadai bingka wadai apam situ segala macam-macam mainan di situ tadi tuh nah ya nak pengarangan baju ini jangan sebab dupa kan ada lilin situ ada napa kemenyan ke curang tuh Tuhannya hantu tadi tuh di situ tuh. Tapi ada pohon situ, pohon bakaramat ngarannya misalnya tuh. Di zaman bahari ada juga. Pas sidin lewat situ, manakala ia melihat akan yang demikian itu maka marahlah ia dan bersegera mengambil kapaknya. Nah, ini siapa nih? Pohon disembah. Ini perlu ditabang pohon ini. Boleh ambil kapak. Ya, ini amar ma'ruf nahi munkar ngarannya tuh kemungkaran. Tapi kita nang ujian Nabi kita apa? Bila kita melihat nang kemungkaran, rubah dengan tangan. Kita nih orang biasa nih kadang pakai tangan, polisi jangan pakai tangan tuh. Pina nyaung hayam, pina berjudi misalnya. Pian kada itu, nah, pulikan namanya. Namun pian, hanya sini kah? Hayo jurang dah bakal hayam. Bukah juga ya seorang dia misalnya. Yang ada tugasnya itu. Kalau guru tugasnya ya memadahiakan nang kayak ini bang sudah memadahkan haram. Kada boleh berdosa itu aja ya nah pak amunnya kada kawajuan yang kayak itu di hati ya lagi sudah di hati kita nih bila melihat kemungkaran tuh wajib kita ingkar wajib kita napa kalau muha tuh bermasam muha jangan senyum malah orang berbuat maksiat paling kada muha kita masam iya kada ini kita hendak menagur ngalah muha kita barang diubah jangan silakan tuh jablay sebelah sana banyak sama ya situ aja pian kesituan beratan terima kasih ayo silakan ya pas karena bencana kena kita tuh nang badahulu nang kana kena nang menyiapakan tadi tuh walaupun inya kada umpat menggawe cuma inya napa ngarannya tuh tawa-tawa aja situ senang di situ ada maksiat itu napa ngarannya termasuk juga tuh maksiat juga boleh mengambil kapak dan berniat memotong pohon yang disembah itu was kau tabang insiden manakala sampai di tengah jalan mengambil kapak tadi nih bertamulah ia dengan iblis laknatullah alaih atas rupa anak Adam iblis ada berbentuk manusia ujar iblis mau kemanakah kamu ini nak kemana pian bagagas mau kapak jadi ujar si laki-laki tadi aku hendak memotong pohon yang dijadikan Tuhan itu. Aku hendak menabang pohon itu tuh nah. Tuh napa orang menyembah pohon di situ. Segala wadai apam, roti pisang bergantung di situ, meminta pemuja-muja pohon aja. Ku tabang tuh pang di sini sudah. Lalu ujar iblis napa?
apa perlunya engkau memotongnya? Apa urusan ikam lan pohon apa garang? Ikam beribadah. Kalau inya beribadah juga. Kadang mengganggu juga. Kenapa harus memotong-motong itu? Marahinya terserahnya aja. Iblisnya kita tuh jadi iblis nih. Nah, lalu maka apa perlunya jadi iblis nih? Bulik aja sudah pian. Pulanglah dan tinggalkan saja pohon itu. Berusaha kan maharungi orang jangan kita tuh marahinya. Pian-pian aja digawe, tulak aja kelanggar, jangan tahu marah di jalan apakah orang. Bertamu orang nang nyaung hayam kah? Bertamu orang mabuk-mabukan nggak marah inya, pian aja tulak sembahyang. Jadi iblis nih kayak itu mudahannya tuh. Lalu maka bertengkar ia bersesahutan dan bergulatlah iblis dengan laki-laki itu. Kalahi sekalinya ini melawan kayak kamu berkelahi. Sehingga si laki-laki tadi sanggup mengalahkan iblis sebanyak 3 kali. Di smackdownnya iblis kalah iblis 3 kali. Akhirnya iblis kada sanggup lagi melawan. Iblis manakala iblis lemah daripada mengalahkannya, munga-munga sudah iblis nih kau lagi aku melawan iblis, maka ia berkata, nah pulanglah olehmu, udah pian buli kajagan, aku akan memberi kamu 4 dirham setiap harinya. Jadi ini sekalinya pamati sidin pina bakal kalahi tadi leh sekalinya unjuki duit 50.000 seorang bulikan turun ya. Nah, ditagur hendak mah hancur pintu gerbang, hendak mah hancur motor orang, membalik motor orang. Datang busnya sekong aja, nah bakabat bawa duit. Bulikan ya. Bulikan yang nah. Ya itu tadi kada ikhlas tadi. Sidin tadi bang, bulik aja pian. Bila ikam bulik, aku gaji ikam 4 dirham sehari. Maka ujar si laki-laki tadi itu, apakah itu benar? Bujuran kada? Nah ini ngarannya nih, kada menuntung gawian. Lama iman yang kalau kada jadi sekalinya. Makanya orang mana orang tuh lah harus berduit juga. Soalnya kalau kau disogok orang berdahulu. Haram, udah boleh hancurkan ya. Datang orang seikong ya bu mobil yang itu aja mobil Alphard kah. Jadi dia orang nanti itu mobil tinggal di kan situ aja marah dah. Kita beli berjalan aja. Kisan siapa mobilnya? Situ bang, dah yang punya aja. Esoknya kan ini datang lagi sudah. Nah pajak ada datang lagi mobil sidin sudah. Ya kayak itu bang. Dunia yang ini dasar bujur-bujur haratnya menggoda. Nah, menggoda kita itulah anak beramalan, anak sembahyang macam-macam. Kada jadi. Pian tulah anak tulak sembahyang, anak pengajian nih. Di tengah jalan ditelepon bini. Banyak mana sudah nih? Ini para dia ada para langgar ulun sudah nah. Bebulik dulu pian. Ini ada orang bayar hutang nah. Berapa? 1 juta bayar hutang. Ayo pian, kelanggar kah bulik dulu. Maka bila kita kelanggar nih 2 minggu lagi datang orang tadi anak bayar hutang nih. Tapi bila kita bulik kada kelanggar, kada berjamaah, cuma dapat duit 1 juta. Utang orang duit surang juga nih. Kan ada orang berkisah kayak itu. Kayak apa ya guru aja. Anak tulak sudah tadi kisah bujuran sekalinya telepon nih orang. Balik dulu pian. Ini ada omah hadangi di rumah siapa? Si Anu, mah pegarang jan. Anak bayar hutang. Ya kah aja. Dia balik lagi sudah. Ada datang lagi. Karena orang bayar hutang kan langsung bayar kayak tupang ya lu pandiran sampai Isya. Maghrib kada sembahyang, Isya melandau. Cuma dapat 1 juta nah di kantong dapatnya duit 1 juta tuh kalah pahala sembahyang tadi itu, kalah dapatnya nang duit tadi itu macam-macam tadi itu. Ini 4 dirham aja tahu berapa ka 1 dirham tuh lah pokoknya ikan bila ikan bulik ku bari 4 dirham saben hari bujuran aja. Iblis benar ya iblis jujur ya iblis. Maka laki-laki itu pulang ke rumahnya ada jadi jaka ditambang sidin masih pohon tadi itu orang ampihan menyembah berhala tadi itu tambang sehari tapi dapatnya duit 4 dirham bulik ke rumah dan tidak meneruskan niatnya untuk memotong pohon yang disembah tadi dan setiap selesai daripada sembahyangnya ia membuka sajadahnya maka ia mendapatkan 4 dirham setiap harinya. Untung sembahyang Allah Akbar buka sajadah gaji langsung. Assalamualaikum warahmatullahi pasti ada duit ya. Nah ya kalau aja nah
Nah itu bang, kita itulah keimanan kita nih. Keimanan kita nih ini nang kayak keimanan orang-orang jahiliyah bahari. Amun kada jelas dahulu kada hakun menggawi. Ayo kita baca Yasin, apa garang pahalanya guru aja. Ya itu tuh. Tapi bagus aja itu pulang ya lah. Anak tulak pengajian, anak tulak sembahyang macam-macam. Amun aku tulak, warung tutup. Amun buka minimal antara maghrib isya nih dapat 200.000 biasanya nih. Amun tulak pengajian kada dapat duit, dapat nasi aja sebungkus. Mun berbagi juga tuh orang jar. Hah, ya baik nyata-nyata, nyata dapatnya. Babai anak tulak, assalamualaikum ya. Berapa gula 2 kilo aja. Nah ya kalau jar. Hanya anak tulak sudah ada orang datang sudah. Ya nang sembahyang di toko tuh nah. Bila ada nama angkat takbir, assalamualaikum ya bebatal sembahyang. Tadi jadi sembahyang lagi sudah. Tuntungin orang antara maghrib isya orang pengajian kada pengajian pulang napa anu jangan libana ditinggalkan jar pas maghrib tuh nah banyak orang menukar jar nang kasihan tuh ya nang ditukar nah ini kada sapala pulang pintol aja nang ditukar cocok pintol aja berapa hujungannya nang itu tuh misalnya nih antara maghrib isya tadi nih hakun aja nah nunggui gak akan cocok tadi itu soalnya kada sembahyang nyana mun maghrib isya masih kurang lebih Jumatan nang di masjid kita jualan di halaman masjid kita orang alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah asyhadu an la bapak-bapak kaum muslim yang jamaah rahimakumullah ya sidin titot ya nang menukar ini kada wajib Jumat siapa nang kada wajib yuk kakanakannya kada wajib seorang nah sampai orang sembayangan Allahu Akbar pada paman tadi man 50 man aja angsol 5.000 angsol ini Mbak Tuntung sembayangan bubar lagi pentol habis sudah beli ke rumah lagi di mana namanya nama hitung duit di mana tadi di masjid jar bayang lah ya ada aja nah kayak itu kan bungulinya benar kalau oleh dunia tadi nih tapi ngaran iman lama ya kalah harga akhirat tuh kalah kayak tadi nih jakanya dipotongnya berapa pahalanya kina orang ada lagi menyembah patung kada menyembah macam-macam lalu ubah jadi menyembah Allah Ta'ala nih misalnya berapa pahalanya tapi kalah dapatnya 4 dirham imbah bulek dasar bujur bagajih juga 4 dirham sebenarnya bila buka saja ada duit dan pada hari-hari selanjutnya nih kejadian itu berlangsung sampai 3 hari aja dibungulinya juga dasar iblis nenek yang penting iblis berubah niatnya dahulu hari pertama ada duit, hari kedua ada duit, hari ketiga ada, dan hari-hari selanjutnya kada dapat lagi. 3 hari aja bangkrut iblis punya kayak ini barataan menggaji barataan jadinya 3 hari aja. Yang penting dirubahnya niat kita sudah. Imbah mendapat buka sajadah. Assalamualaikum warahmatullahi. Naham. Iya nek bungulinya aku aja. Masah parang pulang nah aja. Masah wan kapak. Sidin tadi nih. Dan manakala ia tidak menerima dirham lagi, langsung aja ambil kapak pulang. Ini mulai aku aja, langsung menuju pohon. Aku tabang juga pohon aja. Tapi niatnya lain sudah. Kalah di sipingan niat nang ini nih. Nang mulah kita tuh menang lawan iblis tuh niatnya. Tetapi di tengah jalan ia dihadang oleh iblis laknatullah alaih atas rupa manusia. Ujar be iblis, "Hei, hendak ke mana?" Ujar sidin, "Aku hendak memotong pohon yang dijadikan sesembahan itu." Ujar iblis napa pulang aja kamu bulik aja engkau tidak akan apa bulik aja pulanglah engkau karena engkau tidak mungkin sanggup lagi memotongnya bulik aja kamu kada mungkin kau memotong lalu napa terjadi pertengkaran bakalahi bergulat pulang dengan iblis hingga iblis kawa mengalahkan 3 kali terduduk kalah. Heran kenapa maka kalah maka semalam menang kalah aku nih semalam 3 kali disemek iblis ini kalah aku nih kenapa heran sidin tadi nih ujar iblis bersuara seandainya engkau kumpulkan seluruh kekuatan kamu amun ikam kumpulkan jabak kuat ya hiau kakawanan ikam ini si engkau tidak sanggup mengalahkan aku kada bakalan menang ikam hiau jala siapa lagi ikam di sini bingung kenapa karena niat keluarnya engkau yang pertama itu karena Allah
Ikam memotong pohon itu dasar karena Allah Ta'ala yang pertama, makanya kalah aku. Kenapa? Yuk Tuhan turun tangan, segala ribuan malaikat membantu misalnya tuh, tak jungkir iblis. Nah niat ikam nang keluar nang ini kada lagi karena Allah. Kenapa? Duit kada datang. Ikam jadi keluar nang ini tahu ay kada niat memotong pohon kada, karena gajian, karena kupit. Gajian kada datang, maka lalu bagagas sama empa. Nah, ikam jadi iblis biar kayak apa aja kalah dapat kau sudah. Kenapa? Karena niat ikam tuh nang kedua nang ini kada lagi karena Allah. Dan jadilah istilah kita tuh nangaran lillahi ta'ala tuh mahal harganya. Kita ini kan bila sembahyang sallallahu lillahi ta'ala, Allahu Akbar ya. Semuanya lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala tuh kan itu namulah kita manang. Jangan li pulo li gadis li. Nah, niatnya nih itu karena si ano kena kada ano kita kada kawa mengalahkan iblis kena hari ini kita kawa esok kada kawa lagi tuh sekali aja diberi kesempatan oleh iblis. Kenapa yuk niat kita tadi itu nah orang tuh lah berpacaran sanai lah ya, Pak. Jadi lalu bila tengah malam bangun orang pondokan ya Allah, deng bangun tahajud deng jar, ini kakak sudah 2 rakaat jar, kan bagus benar nih ya lah, menggunakan orang nih, betuntung salam sudah ulun sembahyang 2 rakaat jar, tambahi lagi witir lagi jar, nah nang ini sembahyang juga nih, iblis ya ini sambungnya harus ya, pinanya ibadah nih, yang lah ibadah bagus banget, menolong bertolong-tolongan nih. Cuma nang kadang nang jalannya nih salahnya, belum halal lagi, belum na aku terima menikahi Siti Aminah binti Haji Abdul Samad sepanakat alat mandulang tunai itu belum lagi gitu, masih berhubungan 1 tahun kayak itu bagagarakan aja terus nih sampai ada hafal Quran gara-gara nang ini aja mendukung. Ulun kai sudah 2 juz hafal pian berapa aku 2 juz aja batu tolongan kayak ini. Tapi mbak sudah nang iblis sudah pindah hendak kawinnya berdua nih lalu diganggunya pacaran kalahin akhirnya hafalan hilangan badataan Quran dari mana kada ada lagi sudah imba sudah nang apa ngarannya tuntung tahwal napakah kada bertahajud lagi tuh puasa Senin Kamis sampai sudahnya karena ini iblis nang maanunya tuh nang mandukungnya tuh iblis angka itu tuh kita tuh jadi mun ada nang kayak itu tuh sana langsung kawin lagi sudah nang misalnya tuh ya satai misalnya nih kadang-kadang pian betakon ada goroja anu sataja anu begagarakan malam sembahyang kayak apa tuh menurut piannya bagus tuh jago cuma nang kada bagusnya tuh itu iblis nang menyuruh kayak namunnya kecewa kina aku kada kun sembahyang lagi jar betul nang laki pulang jadi lakinya aku ambil jadi imam kada lagi si anu aja bulik sekalinya kadang makanya di rumah berokok lagi nah kenapa ya itu nah lillahi ta'alanya tuh kada ada lil gadis saja ada karena pacar aja menyuruh karena inya pangmanunya bukan karena aku aja Tuhan coba ikam karena aku awit toh sampai ikam saka cucuan ikam beramal terus tapi karena ikam lillahnya tuh nah kada ada nah kayak tadi tuh dapatnya iblis. Ikam jadi iblis dahulu kau mengalahkan aku karena ikam lillahi ta'ala Allah nang membantu ikam nang ini ikam jadi kada keluar itu duit kada datang lagi sudah nah lalu tak ubah niat akhirnya dapatnya iblis juga nah itu itulah jadi artinya apa ya kada ikhlas maksudnya kada karena Allah Ta'ala nih jadi napa-napa aja itulah gawian kita nih ibadah kah napakah menyumbang kah napakah bila kada lillahi ta'alanya tuh maka kada awet kada tuh mesti ada halangan mesti dapatnya iblis sekali-kali kita tapi bila kita lillahi ta'ala bukan karena nang lain ulun tulak kalanggan nih karena Allah menyuruh karena ulun dapat ilmu karena Nabi kita menyuruh nah berangkat ya dapat nasi kah kada kecewanya amun inya kada ikhlas ya menelpon nih kawan dulu ada yang salamatan kaja ada ya ada salamatan hari ini ada gitu ya lah insyaallah tak ada pulang ulun kada tahu ada dana pokoknya bila datang bila ada nasi nah aja koni pinanya salamatan pulang mulai rumah niatnya apa belajaran aja kita ya belajaran aja nah, itu ngarannya beli 1 dapat 2 ngarannya hadiah rinso atau aja gitu
Artinya tulak niat pengajian pas ada bonusnya itu. Ya juga rajin tika menanam tuh bertanam benih aja jisidin. Kina rumput tumbuh aja. Artinya bila kita nang mengajar akhirat, dunia ada aja itu tumbuh. Tapi bila kita menanam rumput, benih kada mungkin tumbuh. Jadi niat itu tuh ikhlas saja. Kayaknya ada aja, kina bonusnya tuh ada aja. Kayaknya betul pengajian malam Sabtu ya Allah sini nih. Sekali melihat pindah berbungkus-bungkus. Alhamdulillah ya. Bonusnya itu. Tapi insya Allah pun kada ada niat nang hendak nang dewi abad dahulu. Kalau artinya lalu berbanyak orangnya ketahuan ya pian bila pindah bermakanan berbanyak orangnya. Kita kada di sini ulun lihat pindahnya bermakanan kada berbanyak aja terus. Nya ada sebagian tuh lah napa besok mana jadwalnya napa makanannya apa nya sop kah aja gangan sop kah soto aja. Besok parai jar. Desa kada berurang juga ya karena makanannya tadi itu. Nah kemudian sambungannya kaina insyaallah cabang iman yang ke-46 bagi cabang iman yang ke-46 kaina insyaallah gembira dalam berbuat taat. Artinya kita bila kita diberi Tuhan taufik hidayah kau sembahyang kau berwirid kau pengajian itu harus ada di hati kita itu senang. Kenapa ya? Karena kita dipilih Tuhan, ya kan? Kayaknya insya Allah pembicaraan itu di minggu akan datang. Ya, mana dapat roti, dapat nasi, luar biasa. Alhamdulillah, pokoknya alhamdulillah.